Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke sadulur, gimana caranya mengatasi ayam ngorok? Ini ayam saya ngorok, ini caranya gimana? Cara pengobatannya tradisional, hanya ada di bumbu dapur. Ngorok karo kayak ini kuwi. Pertama-tama kita ngorokan ini, tenggorokannya, lendir-lendirnya biar keluar. Oke, basahkan dulu ya. Tuh, banyak teman-teman. Tuh, lendirnya tuh seperti ini. Ini harus dibuang. Tuh, harus dibuang. Kalau nggak bisa dibuang, pokoknya harus dibuang ya. Basahkan lagi, basahkan. Oke, sudah agak berkurang lendirnya, langsung saja. Yang saya bilang tadi dari awal tadi, cara pengobatannya hanya bumbu dapur, yaitu bawang putih 1 siung saja. Oke, 1 siung saja. Ini digeprekkan. Nah, digeprekkan seperti ini sampai hancur dia. Nah, kemudian dimakankan, dimakan. Oke, selesai. Bawang putihnya diminum pagi sampai sore. Itu sekitar 2 hari atau 3 hari itu ayam yang ngorok segera sembuh. Semoga bermanfaat.